Een verharde goedemiddag. Alston Sanayong is signing in voor Culturu TV. Vandaag zijn we wederom op bezoek bij Oma Inge. En we gaan enkele vragen stellen over de afgelopen zaken die hebben plaatsgevonden hier in Mama Sranan in Suriname. Oma Inge, welkom weer in ons gesprek. Oma Inge, om met de deur in huis te vallen. We hebben gezien dat Wansani komt Safu den zusters. En ja, onze gezondheidszorg en al de verpleegsters, de massa en luku den sma in de atoso zoeken naar meer geld. En het is ook al bewezen dat er sprake is van brain drain. Dus maar het trekken weg uit Suriname. Ja, fugo sukuwa roko. Wantrapressie, met name de eilanden. En daar worden ze goed betaald. En ook in Nederland. Oma Inge, te kipje notitie op Facebook voor een protestactie. Tussen haakjes, zat bij Abivis het ministerie van Volksgezondheid. Mijn luku. En mijn desma groot gelijk. Want desma roko de yanganeti. A minister ne roko de yanganeti. Minister e waka, minister e ga reis, desma ne ga reis. En aroko sa desma edu, na money dat dem kisi. En of mi no man fe na money dat damogo suken pe mo feneng. But wasani, mi wan aksa minister. Takofano abi manangapa. Ofano abi vrouw nangap chimf sorgo. Of ano ap vrouw nangap chimf sorgo of ano ap gezin. Den smasang esiki don dape. Sade musnyang. Brood pendakas. Van alles aan mi volk. En die jere dat densma kona you. Ano dagu, ano fouru, ano aguna de libisma di stempoti dape, na de libisma kona you food dem belang. Da niet eens isaka kadoro konte kwa notities den. Niet eens taki iko arki of iko luku. Nek iets doni ni kantoro ino kadoro. Aforjitak na volk potendape. Ano inschrifte kasturu na volk potendape. En sang Oma Inge vindt om het feit dat de ziekenhuizen nu samen bundelen. Want u hebt gezien, of tenminste, ik heb vernomen dat alle die ziekenhuizen bondroefu fit afitidis tegelijkertijd. Oma Inge vindt een gezonde zaak? Voor de allemaal bondru. Ja. Nee, dus de bondroek ba? Ja, de moest bondru, ja. Den bondru. Of a wanta kwarti, allemaal am tak kwarti. Maar inwa no moest go away. Want allemaal, alla de atoso na wan rok, na schrijf roko dedo. Alla de chirurg de internet na wan roko, inwa abe roko, na wan roko dedo. Dus de allemaal na wan fasi de musko. De musko na wan. En ano den dat iwa. Den vakbonden schrefi. Mus bondru. Den journalist. Mus bondru. A journalist nom luku taki. Tem go dape me kis moro voor money tem go. Nee. Lek fa yu dape. Yus donja. Yunami bos kopu man. Te wansan nego buna yum konte gimi sang epsa. Dami kan piki. Maar of je tek geld, dan ben je eens met ze. Ja. Dat je eens nangare. Dus noti wan journalist no mak chibrija volk. Noti wan no mak chibri. Alasani de mustak openlijk met a volk sapsai tak. Zij zijn na kondere.
En zei de oma Inge denk je dat asan de zo moeilijk gi ja des maar voor den vakbond bondru konawang? Asan if de vakbond man, je hebt trouwen hebzucht, je hebt trouwen bigi, je hebt trouwen bigi, nanga functie. Ja. Nanga functie. Terwijl, u allemaal na vakbond, na volk we fetigi, na de arbeider we fetigi. Da efa wan taki, ti de rokoma mustis wan kolu, alamalam tak wan kolu. Maar you no kan go tak wan kolu dat rawan tak kwarki. Dat rawan tak 5 sensi, omdat je kies onder tafra. Want voorzien de vakbond no ben zo. Vakbond no ben zo. Ateng fuelen mi omu Fred Derby. Te abenga suralko pot en bedrag. Tas dong ago awegi tamara tago bakate suralko minowaning. Minowane mi wan soimji de man. En no asman no ben tak kantak anobe gebeur. Abe gebeur. Want nooit ibe suralko beko en gedrang. Nanga sea autori. En denkt u oma Inge dat lek van desma etak, want desma etaking toch maar minusap if adesso toch maar nawa dema etaki nawa fa etake ina desma botaki je gist, ik weet niet hoe je het zegt je denki toch na warai ja toch na warai oma Inge denki echt tak dema etek bakamuni bepaalde vakbondsman. Ja, bepaalde vakbond mij te kennen. Waarom waaraan ligt het, denkt u? Om aan geld te komen. Want trouwens egos don takanga president. Trouwens egos don takanga vice-president. Sa ego do. Ananga dem takanga dero koma im taki. Nanga dem taki. Lekva uja. Ubigig bato. Ya trawang abibching di kayepe ya trawang di abibching di abibching madem chino mayepe. Ya mi feni sotaki te verkiezende. Johnson verkiezing op Barbaka. Dan DR, minister, voorzitter, allemaal sape alasma elibi. Wansi no mawaka, de konteki nga auto, im go stempot ding. Maar zijn de meki, te den senior burger op een probleem. Zijn de mek den mawaka mik den toe? Den kan waka mik den toe toch? Bijvoorbeeld de takasan van 1800. Wie heeft het gehad? Tanga nuwa 1800 no G. No ans mano G. No ans mano kiseng. Maar we tak we hebben geld. Presidente bada $1 dat $1. Dat pe den dollar de. Sumai gebruik den dollar. Dan you im godu aanvraag van 1800. Im ganga faya papira. Im ganga watra papira. Im mus go nanga slep. Isab olanga midanga pensioen. Peme fena slep. Im go nanga bank afschrift bank neji afschrift moro. Dat te waka ala de presi I tek den papira dat I dem go kopieer den. Dat je den go doa aanvraag. Dat je go doa aanvraag. Of je kiesi 600, 6000, dat je ne kiesa money. Ik ben geen bedelaar. Want, permis don ja, alla den
sta papiera dat samim go wakapuru na taxi min teki. En no one taxi ano tu sensi. Team go kopiering. Ano 5 cents yo go pay kopiering. Dai teri a 1800. Of iji money. Ino ji money. De dens massa make den kosten dati. Tak doodjes 1800. Ze kan het vegen en vergeten. Want once den kiesing, den gebruiking ba, want de payman die pay voor taxi nanga papira. De man oji en baka, wins de tak yo kisanga TWK. Next vanan. Ja, klopt. Next vanan. Oma Inge. We zijn er weer. Oma Inge, akkoers nu de ego richting 40. En ik wil graag dat u de mensen uitlegt. Hoe is het om een seniorenburger te zijn? Dus komt u uit eigenlijk in vrede fuko ogru in apis watrasa udenu de? Mine vrede. Zijn de mek mine vrede. Na wan gado pot magron tapo. Fa eji de furu, de mira, nanga de woronyang. Aso eji mi. Maar als het aan de politiek ligt? Politiek da modede. Want politiek ne luku granisma. Politiek e luku den saka. Brada, familie, vrouw. Politiek na trobi nanga de rest van volk. De rest van volk kan stik. Of i abwansma. De natrom nanga uno. Te no. De taki de waka huis aan huis. Maar tanga no. Abirti jase is een vergeten en een verlaten buurt. Ja. Iedereen kon aan een waji shimimo verdorren toch? Of is de ino be mawa kam na be manga wenki. Sungu? Sungu ja. Ayer luku sei dape. Ja, zit nog water. Ishi. Asungu. Strati mi go awenkri. Teja mi luku den stong mi abif drai baka. Want so olo. Dan saus dedu. A minister fu owe luku olanga asong ori. Ha? Luku olanga song ori. Ja. Na tenda tibem luku den pasito. Klopt. Dada aleng ekono yo mampun mi ina watra. Dus alla de minister sans dona den post. Na nyamoni. Na volk de buiten. De merki unute na laste chinso brududu abauskin. Te ala bruduk badai felko weti dai dede. Na dati a regering dis edunanga a volk. Ja. Sa regering edunanga nga volk. En usitak a regering etewan sa nga volk. Eigenlijk dat is een beetje een maatschappelijk vraagstuk, Oma Inge. We zien dat gezinnen nu uit elkaar gaan, toch? En je ziet het ook op social media, mensen die zelfmoord plegen, trasma jompo broki, trasma gezin ebroko, want vrouw lopen uit, amange gosukamoni. Depchino aba aandacht na ososei, dus depchin serefi a schoolprestatie ego achter, want mama en papa ego sukamoni. Weet u toch? Wat is uw boodschap naar zulke mensen toe? Isabi de massa e hossel en luku asani tranga oma, als je geen geld hebt, kan je niets beginnen. En de verleiding ook. Luku. Ya wan gado, ina tunanga dri gado. Teneti fosigo sribi
te wasi fosigo kanti don tapi bedi. Tak masra Gado danja. Karen takang en soring alay notu, alay problema. Ja. Je tegen gewoon tak alibi disi ino e acceptering. Alibi disi ine teken. Want a lot disi ano you lot want ano senika gron tapu fupina. Ane pina ane siki. You no mak pina ino mak fusiki. Persiso tu ino mak tekwantra walibi. Persiso tu ino mak kiri sref wantano sref ji sref libi. Want yes dong te beji oprecht en waarheid. I liep naar eerlijk en eerlijkheid. Ino musuf opokwa strati. Fugo sukuan sanif bori. So drais I ababribi ina padisa lokto. Fos I opo manteng askrifik ba inem buku. Fayu libi ogo. Dus familia mi ab 81 jaar moet ab 82. Toch wins mi bawa masara. Ab libi be queens uno, libi be pina uno. Mi no bogo kir mi serefi. Of mi shitaki amang edua fasi dat anomaluku manga dem ching. Mi bo opo. Mi bo sukuroko. Wan mi pemis don jana 3 presim be roko te de opo. 3 presim be roko. Fum no fal no wans mal lastak fusorgo mipchi. Yep minanga mipchi. Nok mi ma, nok mi pa. Nok mi brada, nok mi sa. Isap fasan dat sweetie. Te mun tapu of fortnight of wiki. Dai ik napu ye wakti dai shiwa mai koiri kong. Da kari. Manesa ngayon. Dai wakago iteki slip igwe. Ja. Ja. Kijk, het is ook lastig, hè, want ik kan best begrijpen. Ik heb een aantal heren ook gesproken. En in een situatie, ja, bepaalde mannen want taki. Of bepaalde vrouwsrefi, toch? No. Maar des mas donang aan stress. Toch, des mas donang aan stress. Is maar ik denk, ik ga op mogo money, famo do, ietsje toch? Dus vandaar die vraag van, if oma kan power des ma en daarom oma Inge geven aan ook te tak. Nola sabribi in Gado. Nee, abribi in Gado. Inom lasing. Nooit inom lasing. Nooit im lasing. La dinsdag. Bigona la tour. In Wawenkiri. Mi bay densa, mi bay sa mi bay. Aten mi bay asne sitere. Mi monino sari. Ja. A monino sari. Mi tak omu. Omen ete. Atak ete 250. Ja. Mitak de purde dat baka. Mi yere na mi baka. Omu lip den sanimo paiji o a oma. Ja. Mi shiwa yer lontu. Kona mi fesi. Tek den sani allai den sani nuansaka. Atak alsjeblieft oma. Mi bedanking. Mi frequentie jeng. Ataki ja oma. Dankjewel. Mi teke. So je ziet dat Gado de. Gado de. Omdat aneti di mi opo mitak masara Gado. Mitaki garantangi. I mek mi psa ade disi. Aneti dis mi libeni ni anu. Ata mante opo. So sref mi potenin Yesus na yunanga Yesus anu. Na upot mi na gron tapu. Une kir woro, une kir mira, une kir free. So mi sref no dedef anganitu. Tede opo. Mi preti dena in un anu.
Anu, nee, de wijze woorden van oma Inge. Oma Inge, als we verder gaan, er resten nog, noem maar op 2 jaren. Je noemt het misschien 3 jaren. Nee, 23, 24, 25 toch? Nog 2 jaren. En dan worden er nieuwe verkiezingen uitgeschreven. If Aki Stelsel City. Nanga a piloot, nanga a co-piloot. Is alweer vrij, want we na vliegtuig. Ja. Sa oma Inga denki schreef signore burger. Pede man die swanchara kondre go. Sa you denki na de man plan. De man die zie, wan sunga kondre fossi verkiezing. Maar afvallig no moest doen. Of lek feja so ilanga mai gimote king. Ijime mote king. Maar temigo na hok. Na mi wego na hok. De man die nom kon nooit moro. Die Ganes Bekong. Mi ben takasan disi. Taki, meneer Bouterse. Ano an doman. Na wan kon man. Mana de adviseur feno dubu neurokobu. Ne jembung advis. Adiki wan oloji unu. Te angani okir unu. Da tuno mancara angni moro. Da alamala fadoina angni. Da do tekwan skribel da den kon. Da den tapunu. Ma bouter so no dong. Bouter so dika olo libi. Ano tapeng. Ano tapa olo. Alibunu me kuknapa rondo ma olo. Dus no. Santo kina nga Brunswijk ko puskunu trowen na olo da den tapeng. En zei de oma Inge denki tak de mawan sungu akondre fosi verkiezing. Wat sana sa oma Inge denki na nga a plan dati fude edemang. De edemang de abigba de man set den torigba. De man set nek fa Santo ki dape. Santo ki plank ba. Denkt u dat hij het land zal verlaten? Hij gaat vluchten. O vluchten. En te Ogwe India. Want taga India no levering. Die zullen dan nek van de no lever hoefdraad. Ja. Na schrift stelletje voor hoefdraad. Na schrift spelletje dat hij prinono. Daarom definitief broodje. Maar if a volk die de man die kans voor mekaar broodje. Nas a dede wo dede ja. Na dede wo dede ja. Maar, a volk e Beijing, en ang president Guyana debong. Pos dengos dong, tak do meka brochi, meka set tigri juno, wan tigri naf Sranan. Meka kara president datak, if a dewa ekte man, lek familja so metak lek wan ekte gramma. Meka tek a karen schreef wan ekte man lek wan president. Da meka tegi aduf Guyana. Tak yere no a pispeitek dape naf Sranan im juneng. Am eiseng. If ano eiseng brochi ne meki. En wisa eiso uno wan brochi. Wan Guyana ben ada ben kanawai ma fere abra. Mek de Englisman ook taigi utaki deno abra nga den fermoro. Deno tegi dati. Na dia ngai fro kono fer no bumoro. We fer boem. Uno wan fer. Ja. Oma Inge, we hebben nog 2 vragen. Dan gaan we het afsluiten. Dat is een beetje partij.
gelinieerd. We zien dat kwam feti de tussen meneer Yogi nanga Assis Kumar Gayadin. Toch? Oma Inge ziet dat na ernstig demand deze densani want Yogi tak jere na mochari ga rechter omdat je hebt me genoemd grondenpikker. Ik weet goed gronden te pikken. Of oma Inge is je dat gewoonlijk een afleiding? Es blend ook. Destroy santi nou ai. Te den taking, faduk yogi taking so, a volk jere, taga oso, na gewoon ai bella trawa. Taku nego no an krutu yere naftap demo fojide. Nafu broko bofa. Waarom zegt u dat? Omdat bofa no mak taki. Ja. Bofa no mak taki. En wat aan me ekure af toe. B. Den kan poeren voor voorzitter. B is onpartijdig. B is geen politiek leider en een volkleider. A stem abob, ay tana abob si. Tira volk. Wan me luken, te mi luken. Te bepaalde mij taki, 2 minuten, 3 minuten. Maar te trouwens taki, trouwens kies 5, trouwens kies 50, waarom niet? Alles maar aba even recht. Ja. Maar ben je om denkt dat als speaker de speakering, tapas turu. Jonsrouw donderweg. Ja, Jonsrouw donderweg. En oma Inge, we hebben nog die laatste beweren takasane begin groen chinso, dus groen staat voor vruchtbaarheid, hè? En ik heb vernomen, misschien in de media, dat mevrouw Diana Pokki. Ja. Qua NPS, saib sadra pena jari srevi. Wekong. Ja. Mi betagi taki, mek den tak NPS dede, NPS na bonyo. Maar mi sab dat NPS komt terug. Ja. We zullen not tek president, maar we kies moro voor zetel. Omdat NPS anu nooit blaka nooit aflaka. Nooit akondre sungu da NPS de kotak 3 jaar na makti da akondre tangas refi. Sinds de man die kon sa de meki. Sa den du. Yeah. Not sa NDP libabaka. De no mek doro. Yeah. Luka pasi disi na sinds weilen horop. Dem chief mi be goite na skoro. Oh. Dem chief mi uroko tap dem pasi. Sinds horop dede. Nooit den teken baka. Nooit dem waka luku dem pasi. Yeah. Mi etaken tu. NPS dito. Want NPS ref bende na makti. De dushi taki. NDP neme kapasi. NPS ben kaye punu tu. Want unu na libis ma we stem tu. Trons dat mi na wa NPS'er. Mine kose ma efad mustakam taki. Want du kom mimo fodoro. Mino ma ef mi go mi stong ni wan bijolo mego. En bent u blij met die movement nu van de NDP? Isabi oma Inge dit tevreden na nga afas van aboto ervaren nu de. Mine luko NDP to. Nee, ik bedoel NPS, sorry. Ja, mi bote ko bon. Ja, oké. Mi boto bon. Duidelijk, ja. Nee. Mi da fesa boto me araketi. Ja. Dus zolang mi da fesa boto me araketi. Meneer Rusland hoor me naar bere. Agwe. Maar ik wil toch, want u hebt gesproken over de NPS, maar hoe vindt u mevrouw Pokki, vindt u dat goed? Want mevrouw Pokki trangen aan aanhang drape. Jere komt tegen. Mevrouw Pokki, draai go, nee oso. Want
Mevrouw Pokkie, ben de eerst voor Beb. Ja. Abob lening nanga ajaiso. Leni en Abob Diana Pokkie nanga ajaiso. De ben kan stem in Diana VVV voor Bouterse ben kan president. Amerali Bouterse nanga yani. De ben kan kombina. Ja. No dim Jimmy rokomambaka ino wanji beb erokomamoro. Adat no ano bansra sane charasani. Asane go over Diana Pokkie. Want beb no bende. Abob no bende. NDP no bende. Ibe abi PSV nanga NPS. Pater Weitman nanga dominee Polana na den mandati. Die Polana dede pengel tek abra. Pastor Weitman dede suma beteke abra Piro. Piro beteke abra. Dus de twee partijen dat noemen we de PSV en PS. Yes. Pater lomsu nanga anitri. Ja. Lomsu nanga anitri. Nee. De twee partijen dat die bende. En asan bigi nanga dopu. Dopu ya? Dopu. Te den saka nanga trein. Ja, principe dem ganga bus, no bus, boto. Ja. Ja, principe dem ganga trein. Ja, dem plantage pede mus go nanga boto. Ja, per nasi pedem wakanga futu bijna 2 kilometer. Ja. Fos den dora per nasi. Dus te den doro, da ye yere, omen pater Weitman feni. Omen pastor Pater Weitman feni. Dus asan bego suma lomsu of anitri suma dop moro furu. Ayari dati. Ja. En dan sambep sa if sumadop moro kutak anitri be dop moro furu. Da de tegi pe famaning Polana etegi Weitman tak mi wini. Of Weitman san etegi pastor mi wini. Wins tu atapu mami wini. Dat de maigos don gezellig de gidentori de babbel niets aan de hand. Ja. Nee, duidelijke taal. Nee, oma Inge, ik wil u bedanken weer voor dit vraaggesprek. Dus als u de mensen wilt bedanken die u ondersteunen, dan heeft u nu de gelegenheid. Ja, alle de fans voor mij, Sranan, buitenland, allemaal die is tami bij ormi bakajimi, trouwens tak de ne takangami, want mi e kontaka televisie, mi chin schrift tak de no konam oso wan me tak nat zolang me taka televisie, de no takangami, maar zolang mi libi ne go bumi otak. En de jongeren, L-blok, VCB, woyo vanaf VC tena bakasi, u alamala, we suku oma enga de, oma enga ne ka foto si, ma oma enga de no latour kontrong foto des mega latour. 100% latour kontrong foto des unegwa foto si. Alsen Sanayong was hier op locatie in het gebied Rangulam waar we het gesprek hadden met oma Inge. Alsen Sanayong is signing out. Ik zou zeggen subscribe en blijft u op de hoogte van alle afleveringen. Nanga alle desansa epsa in Sranan kon dre. Dag Holland, ik wil daar komen, want ik pinaar hier als een raad.
go luku na Culturu TV. Tam sabaka gang. We Canada pe wang. Ja. Tijd voor het nieuws. Go look op je nieuws. Culturu nieuws. Pas de straat is respuntu. Unde baniu. Sadef arkina nieuws. Culturu nieuws. Pas de straat is respuntu. Suriname zo'n hele clan. Maar go dep die elk one. Weshi, alas my sari, alas my bari. Ma efu bondru kwawang. Tak wesre kama Sranan. Beno wan soma, no abif kwari. No abif sari. Yeah, baya kriol ya fans of shini. Isha idol in distance of enemies. Dambotaki on the right place. Different colors, one stage. Go, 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 be alo be grow. Be well afu once I get stuck I go. Be koro